马来西亚怡保也是一个闻名遐迩的美食城市，这里有许多美食可以品尝。以下是一些著名的怡保美食和地址坐标：豆腐花和腐竹 ，Funny Mountain Soya Bean。50 Jalan Mustafa Al Bakery Taman Jubilee。怡保白咖啡 Nampian White Coffee。2 Jalan Bandar Taman。鸡丝河粉，天津茶室 Thin Chang Restaurant。73 Jalan Panglima。咖喱面，怡发茶室 Ifat Dry Curry Noodles。39 Jalan Camper。冬粉蟹味不同海鲜坊 Restaurant Rasa Land PLT。69 Persian Medan Berkham。Pusat Bandar Baru Berkham。高温街芽菜鸡沙河粉 Restaurant Collins Street。Jalan Raja Ikram Kampung Yawai。Yom Toch Hotel 44。怡保诺芽菜鸡米鸡 Restaurant Fosan 51 Jalan Lansin Ab。中城瓦包咖喱鱼头 Restaurant Changsan 99 Persia Ranson at Baru 18 Taman Bersop。嘉阳角兴荣香带问饼家 Sinan Pilang Kedai Biscuit 64 Jalan Mustafa Al Bakery。燕琼林盐焗鸡24 Jalan Sea Entertainment Jubilee。猪肠粉桂货园茶餐室 Canning Garden Chi Chiang Fan 50克 F10 Taman Apple 12 Taman Apple Salaton。这些地址坐标可以在谷歌地图或其他地图应用中找到。如果您喜欢本视频及 GPS 坐标帮助了您，请订阅我的频道，打开小叮当以获取更多类似的内容，以免下次找不到哦。您的支持是我的动力，非常感谢您的支持。